Харпӑр хӑй ӗҫне уҫакан мӗнле административлӑ чӑрмавсемпе тӗл пулать? Вӑтам тата пӗчӗк услама аталанма паракан пулӑшусем ӗҫлеҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян предпринимательсен правине хӳтӗлессипе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Кӑҫал вӑтам тата пӗчӗк услам коронавирус чарӑвӗсене пула йывӑрлӑха кӗрсе ӳкрӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑх шайӗнче ҫӑмӑллӑхсемпе пулӑшу мелӗсем йышӑннӑ. Кӑҫалтан микрозайм илес текенсен ыйтӑвне пӗр кунрах пӑхса тухаҫҫӗ. Кредит калӑпӑшӗ те пысӑкланнӑ. Усламҫӑсем 100 миллион тенкӗ таранах кивҫен илме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсене канӑҫсӑрлантараканни те пур. Ӗҫе пуҫӑнсан нумай чӑрмавпа тӗл пулаҫҫӗ. Дмитрий Краснов министр Чӑваш Енри экономика министерстви усламҫӑсем хушшинче ыйтӑм ирттернине пӗлтерчӗ. Унта ял хуҫалӑхӗнче, транспортпа ҫыхӑну, чӗртавар туса илекен тытӑмра тӑрӑшакансем хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳ ҫакна кӑтартса парать: бюрократи, тӗрӗслевсем, информаци сахалли, отчетсем йышлӑ пулни тата коррупци. Усламҫӑсем ӗҫе пуҫӑнсан ура хураканнисем ытларах ҫаксем пулнине палӑртаҫҫӗ иккен. Нумайӑшӗ налукҫӑсемпе пӗр чӗлхе тупаймасть. Куланай тӳлевӗсем пирки ӑнлантарса паманни, пӗчӗк парӑмпах банкри счетсене арестлени, налук законодательствинче час-час улшӑнусем пулни тата ытти те услампа ӗҫлекенсене малалла аталантарма чӑрмантараҫҫӗ. Чӑваш Енри налук управленийӗн ертӳҫи Марина Петрова вара усламҫӑсене тӗрӗслевпе иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан сахалрах чӑрмантарнине ҫирӗплетме тӑрӑшрӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ларӑва пӗтӗмлетсе предпринимательсен кашни ыйтӑвне пайӑррӑн тӗрӗслесе саккун тӗлӗшӗнчен пӗтӗмлетме чӗнсе каларӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Регионта услампа ӗҫлеме кӑмӑл тӑвакансене ҫитес ҫул та хавхалантарӗҫ. Ҫак тӗллевпе хыснара 650 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Уйӑрнӑ нухратпа ҫитес ҫул 160 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ вара 440 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлеме май парать.